Panagmanihar kadagiti utot ti pagtataengan nyo. Panagkontrol kadagiti utot. Apay arumbeng amasaknanak. Kaputa mangiwaras da ti sakit, mangdadaal, ken makariribok. Dagiti utot, kas ti sabali pay nga klase ti utot, ken makaiwaras ti saksakit kadagiti tattao ken taraken. Agraman ti rat lungworm, leptospirosis, salmonella, ken murine typhus. Dadaulan dati aglawlaw, pabaon ti panagpatay ti katutubo nga tumatayab, ken sebangan nga mula. Mainayon, mangmangan dati na kontamina nga makmakan ken apit. Kastamo ti panagdadaol kadagiti ornamental nga mulmula. Manget-nget dagiti utot ti electrical wires ken estruktura nga arami ti kayo. Mangpirdi ti diding tapno makasapol ti pagmukmukan. Ken mangibati kadagiti rugitda ken naangot nga isbo ti uneg ti balbalay ken taltalon. Tapno epektibo nga maimanihar dagiti utot, masapol tayo nga maawatan ti biology ken kababalinda. No maawatan tayon to ti kababalinda, siklo ti panagbiag, ken preferensya. Mangrugi tayo nga umuna nga mangusar ti Integrated Pest Management wenno IPM nga estratehiya nga pampamayaan nga adda kabasitan nga laokda nga lason. Inspeksyon, panagdalos, pisikal ken mechanical nga panagkontrol ken dagiti pesticide ken rodenticide ket mabalin nga mai-apply tapno mabawasan ti populasyon dagiti utot. Kamaudyanan na, regular nga inspeksyonon pay tinapaot nga panawen nga panagmanihar kadagiti utot. Rugyan tayo daytoy babaen ti nayon nga panagadal kadagiti utot. Ti Hawaii, adda dagiti agsasabali nga gaggangay nga sebangan ti utot. Roof rat, kadawyan nga agkalayat ti bubungan ken attics. Ti Norway rat nga kadawyan met nga masapulan nga agtabtabon iti baba dagiti istruktura nga magkalkalayat met laeng. Ken ti Polynesian rat nga kadawyan nga masapulan kadagiti ruwar ken pang-agrikultura nga luglugar. Ti kinaatiddog ti biag dagiti utot ket umabot ti maysa nga tawen. Nupay ket kaya da nga agbiag aging nga 2 nga tawen. Kaya dagiti utot nga mangrugin nga aganak iti tawen at 3 nga bulan nga adaan ti 4 wenno 8 nga aanak ti uneg ti 3 alawas. Saan nga nakaskas daaw nga makitayo ti napartak nga panagaduda? Saan laeng nga nalaeng dagiti utot nga kumalayat? Makalagto damet iti adayo nga 2 nga metro. Usarenda dagiti nasiglat nga pangangot ken pangraman tapno makasapol ti paggapuan ti makmakan ken dagiti pagdalanan. No adda makitayo nga utot ti tenga ti aldaw, pagilasinan daytoy ti dakkel a populasyon da tadagitoy nga ayop ket kadawyan a nakariing ti rabii. Tapno masurutan da ti papananda, usaran dagiti utot ti agungda, sabali pay aparte ti rupada ken barbasda. Nagpulagidan wenno marka ti panagindayon, rugit nga mabatbati, mantsa ti isbo, wenno angot. Dagiti umok, abot ti daga, perdi panggap ti utot. Nabiyag wenno natnatay nga utot. Uno dagiti unida, ket senyalis ti kaadda ti utot. Panaginspeksyon ti pagtataripnungan nga luglugar dagiti utot. Dagiti utot ket mabalin nga sumerek kadagiti pagigyanan, balbalay, uno dagiti pagidulinan ti makmakan. Anya ti maaramid yo tapno agbalin nga saan unay nga makaawis dagiti balbalay, hardin ken taltalon yo kadagiti utot. Dagiti utot ket umakar ti daga nga adalawa na nga 2 agasot adapan. Ti sanitasyon ket makabawas ti luglugar nga pagnanaedan. Dalusan nyo dagiti bunton ti papel, karton, daan nga gamit, basura, uno da dumapay nga bambanag nga mabalin nga mangited ti nasalakniban nga luglugar para dagiti utot. Ikaten dagiti debris, mulmula, ken bawasan ti pagtubo dagiti kaykayo. Ti panagpute dagiti sanga ti kaykayo kadagiti abbong ti bubungan ket mangbawas ti panagserekda kadagiti balbalay ken pagipempenan. Ingato dagiti materyales ti 6 a pulgada manipud ti daga ken iadayo ti dingding. Manangbundaway dagiti utot panggap ti makmakan. Ikaten dagiti paggapuan ti makmakan no mabalbalin. Idulin dagiti makan ti tarakanyo tinatalged a pagkabilan. Idulin dagiti mabatbati a makmakan manipud ti kusina kadagiti bunton ti compost wenno ikaliida ti daga. Ikaten dagiti asideg nga pagalaan ti danum, babaen ti panangrepair kadagiti abot, ken panangibeleng kadagiti pagkargaan ti danum. Sipud a masapulan nyo dagiti nga luglugar nga potensyal nga paggapuan ti problema, rugyan amang iplano ti panagaksyon. Mangrugi, babaen ti panangsalaknib ti panagserek dagiti utot. Siguraduan nga awan ti dadakkel nga pagserekan nga adda kagudwa nga pulgada na. Tapno makaluban dagiti pagserekan, mangusar ti 10 gauge a hardware nga lupot, 26 gauge a sheet metal, wenno semento. Mabalin nga usaran ti kayo no awan ti mangetnget nga igigid da. Ti panangusar ti steel wool nga pangpulat kadagiti abot, ket saan nga ideal nga solusyon, gaputa maiguyod dagitoy ti utot. Ti sheet metal wenno semento ket may mayat nga opsyon para ti pangkalub kadagiti tubo.
Dagiti nasayaat ti panakaikabil nga silo ket epektibo met nga pangkontrol. Adda ti naduma-duma a silo nga mabalin nga maala kadagiti tiyendaan ti gamit para taltalon ken hardin. Dagiti glue traps ket may mayat nga usaran ti uneg ti balay. Dagiti snap traps, live traps, electric traps ket mayat nga usaran ti ruwar. Wenno nabakudan nga aglawlaw. Ti panagsukat dagiti lokasyon ket mayat nga aramidan kadagiti luglugar ti ruwar ti sanikwa. Naannad dagiti utot panggep ti baro a bambanag. Isu nga dagiti silo ket masapol nga maikabil ti maysa wenno duwalaeng nga lawas. Ikabil dagiti silo ti usto nga anggulo para dagiti poste. Pagsanggiran wenno diding kadagiti luglugar nga saan nga masakitan dagiti uubing ken taraken. Natalged nga ikabil dagiti silo ti napuskul a pagkabilan. Mabalin nga mangusar ti appan kas mani, pasas, niyog, peanut butter, gumdrops wenno kapas. Inaldaw nga sukimaten dagitoy asilo ken kanayon amang usar ti mangsalaknib nga arwaten ken guantes. Dagiti temper-proof nga appan nga adalawkda nga rodenticide ti sumaruno nga baytang ti panangkontrol ken masapol laeng nga usaran ti ruwar ti sanikwa. Kabilan dagiti luglugar nga adda madlaw nga aktibidad ti utot, kas sirok dagiti dex, wenno mabalin nga pagtarayan nga adda kalubda nga mulmula. Mangikabil ti 15 wenno aging 50 adappan ti kinaadayo manipod kadagiti istruktura. Ken 75 agingga sa nga gasot adappan ti kinaadayo manipod ti sanikwayo. Mangus-usar ti anticoagulants dagiti rodenticides. Dagitoy nga silo ket mabalin nga makasakit kadagiti uubing, taraken ken dumapay nga saan nga target nga ayop. Isu nga naannad nga usaron dagitoy ken surutan nga usto dagiti direksyon. No masuspetsaan nga nakan dagiti taraken ti silo wenno lason para ti utot, sigud amang konsulta ti veterinarian para ti mausar nga antidotes. Ita nga natiliw ken napatayon dagiti utot, anya ti sumaruno nga aramidan yo. Dagiti natay nga utot ket mabalin nga ikali nga nauneg wenno ikabil ti doble nga bag ken maibasura. Siguraduhan nyo ti panangusar ti guantes ken alikamen tapno mabawasan ti direkta nga panangigem. Dagiti luglugar nga nakontamina ti utot ket mabalin nga addaan makapatay nga saksakit wenno allergens. Paanginan dagiti luglugar sakbay nga dalusan. Mangusar dagiti personal apang protekta nga alikamen, PPE, ti panagdalos kas dagiti guantes, goggles, nakaluban nga sapatos ken dust mask. Para ti panangdalos ti lugar, punasan daytoy imbes nga sagaden wenno i-vacuum tapno maliklikan ti airborne particles. Sumaruno nga usaran ti disinfectant kas 1 part a bleach ken 10 part a danum. Ado ti iriribok nga maited dagiti utot, mabalinda nga mangiwaras ti sakit, agannad ken agtignay tapno maliklikan ti panag-umay dagiti utot ti balbalay, hardin ken taltalon nyo. Para ti adadupay nga impormasyon para ti rodent control, i-contact ti Hawaii Department of Health Vector Control.